Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve jawˇmawˇ chi a shu le. Yawˇ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, maꞈ bawˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hpaw leh haꞈ yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ kaoˬ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve ปัญหา hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve ปัญหา htaꞈ awˬ bon k'awꞈ hpehꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maꞈ bawˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, teˇ nyi le le dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-a veuˬ.